Паян ҫул ҫӳрев инспекторӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри 600 ҫын тӑрӑшать ҫак тытӑмра. Патшалӑх автоинспекцийӗ ятпа ку тытӑм 81 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫул ҫинче йӗркене пӑсакансене тытмалла-и, пӗр-пӗр уяв чухне е строительство пынӑ вӑхӑтра машинсен юхӑмне йӗркелемелле-и? Инспекторсен ир те каҫ ҫанталӑка пӑхмасӑр хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама тивет. Машинсен шучӗ куллен ӳснине шута илсен ку ӗҫ йывӑрланса пырать. Анчах инспекторсене ҫӗнӗ технологисем самай пулӑшаҫҫӗ. Камерӑсем вырнаҫтарни йӗркене пӑсакансене тупма та, инкексене асӑрхаттарма та май парать. Унсӑр пуҫне компьютер технологийӗсем автомобильпе ҫӳрекенсене те самай ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, штрафсене хӑвӑрт тӳлеме, машинӑпа ҫӳреме ирӗк илме килтен тухмасӑрах хутсем тӑратма май пур. Кун пек патшалӑх пошлини те 30% йӳнӗрех. Ҫуран ҫӳрекенсем, ӳсӗр водитель, общество транспорчӗ тата инспекторсем ирттерекен ытти акцисем инкексене асӑрхаттарма май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫул ҫинчи полици ӗҫченӗсем преступленисене те уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ вӑрланӑ 300 машинӑна тупнӑ. Ҫул ҫӳрев ӗҫченӗсене хак паракан тӗп кӑтарту вара, аварисен йышӗ тата ҫул ҫинче шар курнисен шучӗ чакни.